is the place where you insert all the rates and promotion. We go to the next tab, which is the content. So in the amenities here is the amenities that we have done in the supplier there. So if you have entered the list of the facilities that you have for this supplier, for this hotel, you will see the same. So of course, if there's any facilities that only for this room category, you can still add in here. So if you add any facilities in the screen, you will see this is the facilities that's linked to product. Okay, you can't change any amenities that belong to supplier, okay, but you can actually remove any amenities that is belong to product. Okay. So product notes. Product notes similar with the supplier notes. We have supplier description, product description, cancellation policy, blah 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 blah. In the product notes here is the information of this product. Okay, get used to the terms. Supplier notes is the notes that belongs to this supplier, which is the hotel. Product notes is the notes for this room category. So what you can do here, when you click insert, there will be again a list of the products that you can utilize. So you can actually enter the room description here and the product shop description. Okay, and you save. Okay, I can also enter email description if you want. Okay, this is all the information that you can be putting into your documentation. But of course, it's good to insert all those information, but only insert the information that you want to output in the documentation. If there's any notes that you not necessary to be printed into your documentation, leave it. Don't spend too much time on those information here. This is will print out in documentation. Any documentation. So it's just necessary information Only in the necessary document. information. Yes. พวกอะไรนะลงรูปใช่มันอะไร product note มาถึงรูมไทยเนี้ยอย่างเช่น who access not allow for the children below 12 years old something. Child policy. อันนี้ superior ก็ no extra bed cannot put extra bed Or not, they don't have like no low or bed provide just day bed. Yes, something like that. น่ากินทุเรียน Okay. Okay, itinerary, you don't need to fill out anything. One moment. Product note will pop up on the resume. No. Print out. no ต้องเป็น It FYI doesn't pop out, but you can click into it to check information. In the documentation, you can be printed อัน also. นี้คือ internal ไม่ถือว่าอยากดู description อะไรไม่ใช่ต้องคลิกเข้าไปดูต้องโทรมาถามชม อันนี้คือต้องคลิกเข้าไปดูสิต้องคลิกเข้าไปดู ไม่ใช่บอกว่า โทรศัพท์มา Okay, itinerary text, not necessary to insert anything. We are not using this one for anything. So operation, this one not necessary. Message default, just leave it. Contact, this is the contact that you have enter. Let's say you want to enter special contact for this room category, you can do that, but not necessary for supplier. So suppliers is the same thing. Okay, so it's the supplier settings that you have done yesterday. Even though you are selecting the product, you can still go through the supplier settings here. Okay, it's the same things that you do it by selecting the supplier. Yeah. It's the same thing, even you go into product, you will still see the same thing. Okay, so utilities. Used in, you will show if this product has been used in any booking, any packaging, you will see the listing there. Okay, now this is a new one, so it has nothing. Copy product is something that you want to know. Copy product is to copy the entire product to be another one. So this is useful if I have a same date range but different room category. ก๊อปปี้ พี่ตัวนี้ก็อยู่กรุงไทย มี นี่ ตี้ใช่ป่ะ Okay, so I have deluxe room with breakfast. So during the copy, you can change the location, service type, supplier, description, and the product code. So this is deluxe, the deluxe room with breakfast. Okay, so this will be DRX. So once you save, everything will be copied over to date. Okay, including all of the information that you have. Okay, all of the cancellation policy, even the rates. Okay, so everything will be copied over. The date range will be exactly the same. The pricings will be exactly the same. The mistake will be exactly the same. Okay, so if you have any mistake has been done previously, it will be carried forward to the next one. So this is very useful
especially when you have a very long date range. But be careful on this one. You need to go through each of the date range here, especially on the rates, to make sure it's not from the previous one. Okay, imagine that you have a very resident suit, but you are selling with the deluxe room, then it's a nightmare for you. มัน แต่ว่าไม่ต้อง เป็ เป็น น ปี ปีอ่ะ เราแค่เข้าไปเปลี่ยนรา เข้า คา ไปเปลี่ยนราคา เพียงแต่ คือ พี่โก้ ง่ายๆ เปลี่ยนราคาแล้วเปลี่ยนโปรด้วย พี่โก้ต้องคอนเซนเทรตแล้วเปลี่ยนราคาเพราะว่าถ้าพี่โก้สมมติว่าหันไปให้มันดูพรุ่งนี้กลับมาพี่โก้จะหยุดเลย แล้วอันนี้ก็ต้องตัวนี้ขายลุงขายดีอย่างเงี้ย ทำแล้วมันต้องทำให้จบทั้งหมดเพราะถ้ากลับมาต่อเนี้ยมันจะไปอยู่รายไหนก็ได้ ไม่เพราะว่าอย่างถ้าเกิดว่าเออรีเวิร์สมันไม่อยู่ในลุงขายต่อไปเราก็ต้องดูต่อเลย ใช่ใช่ แบบ เธอไว้เนี่ยเธอต้อง อันนี้มันคือใช้วิจารณญาณในการที่จะตอบ เธอทำต้องเป็นสเต็ปอะ มันจะเป็นวิจารณญาณ ฉันเล่าเธอบอกฉันขอทำไม่ใช่เหรอ ใช่มีพี่โก้แต่ว่าพี่โก้คือทำออกมาก็ ต้องใช้ต้องคิดเองว่าจะคอปปี้เอาหรือว่าจะฟิล เราก็ต้องใส่โค้ดใหม่ ก็ประหยัดเวลา ใช่โค้ดจากดีละเป็นสุดที่เรียนมา ใช่ไหม ก็คือคอปปี้คอปปี้ชีวิตี้ อันนี้คือเขาจะให้เราท โอเค เขาบอกว่าวิธีการในทำนี้ โอเคค่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนจะเป็นจบ Copy product. โอเค Okay. ดี ำที่ดูดีเพื่อมาช่วยชีวิตพี่โก้ เหมาะกับโรงแรมที่ไม่ซับซ้อนป่าเวียนยินชนะหน้า เจออีเลน ต้องตัด Okay. Next one is allotment. So under supplier, there is one section called allocation. Okay, this is a place where you enter all the allocations that belongs to this supplier. So if I click into the allocations here, you see nothing because there's no allotment. So what I can do it here, there's a green button to insert new allocations. Okay, so there are three allotments. There are three allotments here based on different seasons. So what I can do here, I will just do the one until the 1st of the October. Okay, the name here I will be doing, the allotment is for superior room, right? Is that for superior room? Allotment is superior room, okay? So name here, I will using the same code, so COPME. Okay, so this is from here. So you know that this is the name that will be showing to you as COPME. It stands for superior room breakfast. Okay, and the description here you can using the same description. Allocation. Not here. Product set. Product set out. เขามีบ้างไหมอ่ะ Oh, not this ไม่ว่า one. ไปแล้วไง Where's the แบบโปรโมชั่นสิบพวกเราจะเป็นพวกนี้ supplier จุด allocation? ไม่ได้ว่าคิวใจก็เตยอย่างเงี้ย หนักมากจุดจะเปลี่ยนไหม ไม่ต้องใส่ เราต้องไปใส่ใน เรา เออ ไม่ ที่ ใส่ เปิดเหรอต้องไปใส่ช่องที่เราใส่เออที่เปิด ไม่ ใช่ไหม ใช่เราใส่เลยเราสเปคเปลี่ยนออกมาแล้วก็ใส่เป็นเบอร์ที่เปิด ใส่แล้วใช่ ไม่ ไหม ใส่มั่งใส่เรา เอ ส อ เปคเปลี่ยน ใส่แล้ว แล้ว ใส่แล้ว ก็มีอันนี้มั่งของไหน So there are two types of allotments here. One called แบบนี้ product รา specific. คาพิเศษ Product specific means the allotment that I'm creating here is for specific products only. So I will choose this one to the right hand side, means the allotment is for superior room only. Okay. So if there's any case, this allotment is for all of the room types that you have in this supplier. That will be supplier general. Okay. Supplier general means all room types are sharing the same allotment. Product specific means this is only for specific products or multiple products. Okay. So it means like for the supplier generally, this will have two room type, and you click supplier general. It means if I put 5 room, it means sharing no matter what which room type. Correct. คือถ้าก็ใส่แต่ละรูมไทยดีกว่ารูมไทยต่อรูมไทยถ้าเป็น2 อันพร้อมกันนั่นหมายถึงว่า run off house เหมือนของ GO ที่มันจะไม่แยกให้เราว่าเป็นไทยไหนมันจะให้มาทีละ10 รูมแล้วมันไม่แยกว่าไทยไหนเรา
เขาถึงจะใช้ supplier general แต่ถ้าเกิดต่อ room type ปกติก็คือใช้ product specific product ปีเซล ถ้าเป็น free sale แต่ละ room ใช้ not free sale not free sale free sale not free sale supply chain not free sale free sale is free sale this is allotment for ฟรีเซล whole hotel or one room ถ้าใส่ category each room ใช้ free sale ถ้า supplier general คือไม่รู้ room type ไหนให้ free sale หมดแต่ว่ามันเรา เดี๋ยว ไม่ กำลังจะ ไม่ พูด แบบฟรีเซลติดเรื่องนึงมันไม่เกี่ยวกับ อันนี้คืออะไรไม่ ไม่เกี่ยวกับฟรีเซล 5 6 10ห้องหนึ่งเลยโอเคค่ะ Okay, so I'm doing the allotment for superior breakfast. I'm doing this one product specific, so this is for superior breakfast. Okay, once you have selecting the correct one, so save. The system will ask you to fill in another information. So system will showing you the date range, and this which is the one that I have entered. Apply for which day? By default, is applying from Monday to Sunday. If there's any allotment, hotel say that they are only giving you on weekday, you can actually uncheck Friday to Sunday. Okay, this one I will apply to every day. So this is not by per person, this is per room basis for a room. Okay, so in here you will be able to tell the system how many allotments that you want to reserve for general, Spain, and basic. Okay, that is up to you how you want to split it accordingly. So in this example, let's say I have one room only actually. I have one room and one room. Okay. So Spain general one. The biggest is 3-2. They'll do a 3-2. วันนี้มีเอาเอ็มก็เป็นอย่างหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไร วัน 1-1. we will give based on Spain first แม่เป็นลองไอดีห้อง วันละ But this one on request, right? it's อันอัป zero เดตใช่ไหม Okay. So I will do one first, which is 3-2. อ่านคิวก็ไม่ใช่ออนไลน์ So I will say 3 for everybody, 2 for Spain. Okay. The list here is cut off, คัดอัปเดต so it's set. November ไม่ทราบมันจะมีวันบอก Yes. Okay. I will split the period later on, so I will do the last one first, which is 76. Okay. So I'll split accordingly. 3-2. Cut-off date is 7. Okay. So RQ here means whenever you have utilized all of the allotments here, do you want the service to be on request? Okay. If you check means if 5 rooms I have occupied for a day, the service will still, the reservation can still book, but the status will be on request. Okay. If you uncheck means when 5 rooms has been occupied, the reservation won't be able to insert this anymore. Okay. So depends on the contract, depends on the hotel. ถ้าติ๊กถ้าเกิด allotment หมดแล้วก็ยังสามารถที่จะทำ booking ได้แบบ under all request แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอา all request ออกพอหมด room type ที่เป็น allotment ปุ๊บมันจะไม่ให้จอง เราต้องติดเสมอ RQS mean waiting list On request, all request you can call it waiting list because it's actually waiting. You have to wait for supplier to confirm back. ก็เหมือน all So you can call it waiting เรา list. สามารถกดเอาเป็นตัวอีก มันน่าจะยังจองได้ if we tick out if we don't tick the all request and we have the 6 booking outside allotment I can still make a booking Depends on that day. So let's actually all the allotment is day by day. outside Outside allotment เอาใส่ is day by day. So if let's say 1st of November you have utilized all the allotment. If this is checked means that they still book it, but on request you still have to send the email to hoteler to confirm whether they have room or not. okay If you unchecked, uh-huh. they won't be able to book 1st of November. This means okay let's say 1st of November I want to book only one night but this day run out of the allotment and I didn't tick RQ I cannot make any booking right but if I tick RQ I still can make a booking but under the allotment Exactly. คือทำแบบนี้เข้าไปไม่ได้ถ้าจะติ๊กนั่นก็คือติ๊กเอาไว้ดีกว่าทำเข้าไปได้แล้วก็คอนเฟิร์ม จะมีในกรณีที่ stop sale stop ถ้าเป็นโรงแรม stop sale แต่ว่ายังให้เฉพาะ allotment เราก็มาตีกันนี้ ถ้าเกิดให้เราก็เอาอันนี้ออกแต่จริงๆแล้ว ไม่ ถ้า เป็นจุดสูงว่าอย่างบางทีโรงแรมเขาจะให้ Show you how to stop sales later. yeah Not just is we talk about like sometimes we have allotment for specific agencies. We have free sale and allotment. Secure allotments. It means 3 rooms. That's 3 rooms.
so it means after 2 we cannot book anymore so then we have to take out this ใช่ไหม ถ้าอร่อยเป็นไพ่มา5 ห้องสมมติว่าอร่อยเป็นไพ่มา5 ห้อง แต่คืออลอตเมนต์ส่วนใหญ่บางทีอลอตเมนต์ของอมาราหรืออลอตเมนต์ของแอมบาสเดอร์มันจะเซ็กเคียวถูกปะฉะนั้นอลอตเมนต์ของเซ็กเคียวอันนี้คือ ไม่ อันนี้คือพูดของ FAT ใช่ FAT สมมติในกรณีที่จะเป็นของอมาราที่เป็นของทูไว้3 ห้อง2 ทีแล้วห้องก็ราคา แต่เวลาเขาปิด stop sale เขาปิดหมด ไม่เขาไม่ปิดของแอมไม่ปิด หมายถึง FAT ใช่ไหมเวลาอมาราปิดมาเราปิดหมดถูกไหมเราปิดหมดไม่ได้เพราะของเธอที่อมาราเขาบล็อกไว้ให้อันนั้นไม่รู้ว่ามันไม่ได้ปิดไปไม่ได้ไปเปลี่ยนซีรีส์มันไม่ตัดแสงอยู่แล้วอันนี้คือเคสของ FAT พอซีรีส์ที่โกใส่คำว่าซีรีส์เอาไว้ซึ่งอันนั้นเราไม่ได้ไปคลิกอะไรเราคลิกแต่ตัวเมนที่เป็นโกทำกับคอนแทคในโทรแท็ก เข้าใจอันนี้หนูแค่บอกไว้ก่อน FYI ในกรณีถ้าขอห้องเพิ่มได้เราสามารถแบบว่าคูแบบท็อปอัพได้ใช่ไหมแล้วก็สวอปอลอตด้วยความที่ว่ามันจะมีเคสเหมือนรายาวดีลุงไทยนี่เต็มแต่ลุงไทยที่ลุงไทยสูงไม่ได้ขายมันก็ ใช่แล้วมาแทนกัน ใช้อลอตเป็นตัวนี้ได้โอเค ให้เขาพูดให้จบก่อน โอเค sorry Sorry. Okay. So once you have entered 1 here based on the first one, 15 days will cut off. When you save, the system will insert the allotments day by day from 1st of November today until 31st of October. Just wait for a while. Okay. So it will give you from 1st of November until everything. Okay. So you will see total you have 2 rooms maximum per day. General is using 1 day. Spain is using 1 day. Okay, so in total you have 2 days. You will see how many has been used, what are the balance day by day. Okay, so it's saved already. So what I can do it here, if I exit, you will see 1 line has been created there. So what is the name, what is the description, whether this is supplier general or specific product, how many sub allocation there. Sub allocations means the allotments that you have sub as a total. So in the contract here, they have actually different allocations based on different things. Okay, in here, of course, you can edit it 1 by 1 if you want. You can't change the total, but you can change the sub because the total is coming from the sub. Okay, you can do it 1 by 1, but of course, you shouldn't do it 1 by 1 because you are actually doing by date range. If this run out, I book already use 1. I can add more if I receive more allotment, no problem. But you can't reduce. Let's say you have 1 has been used. You can't change this one to 0 because 1 has been used. Understand. For the release not can edit นะ release can edit cut off ด้วย Cut off date, yes. This can edit anytime. เพราะว่าซีรีส์มันชอบแบบนี้ไง This is where you change the. This is where you change the close up. อย่างเช่นถ้ามันมี2 ห้องใช้ไป1 ห้องแล้วใช่ป่ะเราไม่สามารถก็จะเหลือ1 ห้องแต่เราไม่สามารถตัวโทต้นเป็น0ตัวแม็กเป็น0 แม็กต้องเปลี่ยนเป็นหนึ่ง โทโทไม่ได้หมดอัตโนมัติโทโทมันไม่ดีดักให้หรอมันไม่ดีหรอดีดักให้ตรงนั้นเหมือนกับของโทแพค อันนี้เขาพูดถึงเขาจะไปโหลดห้องไง อ๋อ ที่เขาบอกว่าเขาลดห้องไม่ได้ใช่ป่ะ ได้หมด สมมติว่าพี่มี2 ห้องแล้วใช้ไปแล้ว1 ห้องพี่บอกฟ้องหักอีกห้องนึงก็แม็กก็กลายเป็น0ก็เท่ากับว่าพี่ก็ต้องหัก ก็เหมือนที่เขาถามว่าถ้าโยกจากลุงไทยนี่ไปลุงไทยนี่คือเราก็เปลี่ยนจากลุงไทยนั้นเหลือ1แล้วก็ก็คือหมายถึงว่าก็ไปอีกลุงไทยนึงอย่างตอนแรกมันเป็น แต่ ตัว อัน สูง นี้ ใช่ มั ปะ นจะอยู่ในหน้าเดียวกันเลยเจเนอรัลจะเป็นในหน้าเดียวกัน ไม่กันคือแยกลุงไทยนะจ๊ะใช่ นี่เราจะไปแยกก็ต้องขอไปลุงก่อน ป้าต้องเปิดสีหน้า ขอสิ โอเค Okay. So I'll be doing the bulk changes here for another seasons. So I'm not going to change it 1 by 1. I can use the outer days here to change in bulk. So the next one is 21st of December 19 until so that I will have all of the date range that I have. มันฟิลเตอร์ได้ด้วยอ่ะปีหน้าอร่อย Okay, so I will do the bulk changes here for 21st December 19 to 10th of January 20.
So the new allotments here should be 1 and 0. 130. Okay, and Spain here should be 0. This is 30. Okay, so I will check on request so that I can go on request even though I don't have allotments for Spain. So I save. So if I'm checking 21st of December, okay, you will see the allotment 0 for Spain, 1 for general. So total is 1 every day because you have 1 for general. Okay, so the another one is from 16 April 2020 to the 31st of October 2020. So you will have 3 to cut off 7. Okay, when you save, go to the April, you will see you have total 5 per day. 3, 2. Okay, this is how you can change it in bulk. But of course, as I say, you can do it bulk. You can do it changes 1 by 1. Okay, so if there's any case, you have done the allotments wrongly, you shouldn't insert until October. What you can do it here, there is an X button here for you to delete 1 by 1. But of course, there is a better way to do that. So you can do it X buttons here to do it 1 by 1, or there is a delete days here where you can remove the entire October. So I will remove the entire October 2020. I'm carrying a system I do not have January and Spain. So if I save, the allotments will be only up until September. Okay. If there is any case you want to remove the entire allotments, you do not want to see it, under delete days there is a checkbox on top left corner. You will remove the entire allotments, but the allotments that has been used in your booking will be remain there. เลือกอะไรเลือกหนึ่งได้ที่เราแต่มันมีแยกตลอดนึงสำหรับสเปเชียลเลทไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวสมมติบางทีโปรโมชั่น เบิร์ดไงโบนัสนั้นแต่นี่ก็อร่อยในรวมก็ใช้ได้เด็กกว่า ใช่ใช่คือถามว่าจริง โปรโมชั่นมันจะมีอร่อยของนำมาอีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ยบางทีโปรโมชั่นอ่ะ in case like early bird we have separate allotment I can You can, but you have to duplicate the products to be another first. So in this example, you will have superior room, a deluxe room breakfast. You have another one called deluxe room breakfast, probably different code, but there is only the early. Okay, do it once more. Okay, do it in the actual here. So I'm taking superior room here in this case. Okay, I will just copy this one. Okay, I cannot use it. I cannot do this SUP ADF anymore because it's already there. And system won't allow me to do that. Probably I can just say this SUP. Yeah, you can just SUP ADF. Okay, but you can mention here this is for you. Yeah, comment is for internal usage. So you can say something here. And the rates here is only for liquid. You don't have the rates for normal. So you will have 2 products, one with the normal rates and another one with early bird. Okay, so when you're doing allocations, when you insert a new one, you will have one allotment that is for superior breakfast, which is normal one, and another one. Sorry, this is normal one, and another allotment for superior breakfast early bird. That the description I can change. You can change anything. You can, if you want to make it clear. Even to yourself, to your client, you can actually mention, instead of mention in the comment here, you can actually mention in the description. Okay. So in this case, you will have mentioned this is superior breakfast early bird. So it's the same situation when you insert the allotment. You can insert allotment, one for superior breakfast, one for early bird. บางทีเราจำโค้ดไม่ได้จำ option ไม่ได้มันก็ดูจาก description ได้ว่าอันไหนที่เราใส่ของ early bird ใช่ก็ง่ายๆคือต้องคอปปี้ใหม่ทุกอย่างมันจะตีเลยไหม ไม่ดีคือเมื่อก่อนพี่โกเวลาจะบุ๊กไลน์ early bird ก็ต้องไปบุ๊กตัวปกปกติถ้าเกิด under หรอถ้าเกิด
อันนี้เขาสามารถมูฟที่ไลน์ early bird ได้เลยหรือว่า ค่อยๆรีบ คือตัวเนี้ยถ้าแยก ถ้าแยกก็ดีกว่าตัวเราแค่จอก็จะง่าย แต่ว่าบางโรงมันทำไม่ได้ หมอ ถ้าปกติแล้วมันก็หักจากตลอดปกติ ใช่ ใช่ไม่ป้าพูดถึงในกรณีที่ว่าถ้ามีโปรโมชั่นแล้วได้อร่อยเป็นแย่ นั่นคือตัวนี้ ก็ ก็ ต้อง คื คือ อ ตั ตัว ว นี้ นี้ แต่ถ้า early bird มันอยู่ใน main contract ไม่ ตัวแร ได้ ก เพราะว่าโทรแพ็กมันเป็นมีปัญหาตรงที่ว่าที่แยกราย early bird มาเราไม่สามารถเอาอร่อยจากตัวเมนมาได้ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเราเห็นตัว superior room with breakfast เฉยๆเนี่ยนะมันจะมี early bird อยู่ด้วยทุกปลายที่เราสร้างขึ้นมา ถ้าเขาจองเข้าไปนั่นหมายความว่ามันก็หัก allotment share มันแชร์ ก็แบบต้องไป แล้ว สร้าง เราต้องติดเป็น general เราต้องไปใส่ตัวแบบนี้ใน early bird อันนั้นด้วย ใช่ ใช่ถ้า ไม่ ยัง ยัง ไม่ ไม่ ได้ ได้เราเป็นเรา ไม่แต่ product เราล่ะ ไม่เพราะว่า superior room with breakfast เข้าใจป่ะพี่ ก็คือไม่ถ้าเจนว่าแปลว่ามันหักทั้งหมด อ่ะ เลย ฟังเคลียร์ก่อน เจน ง่าย ว่า ๆ มัน คือ ถูกผูกกับลุงไทยนั้นอยู่ที่มันไม่ได้ผูกกับลุงไทยที่พี่สร้างขึ้นมาใหม่ early bird อันนี้ถูกป่ะ ฉันเข้าใจ ไม่ใช่งง ถามโอเค so can you go back to the rate each period that we create For early bird or normal one? for all For all? for normal one sorry For normal one. Okay, that's one. And the rate of it. Okay. If we put allotment for product specific, okay, I put 3 rooms allotment. If I book early bird, it's deduct from the allotment. Yes, so in this case, normal one shouldn't have the because it's in the same It's in the room same type ใช่ไหม but if you separate อันนั้นคือ1เคสจ้ะถ้าเกิดเป็น early bird ซึ่งเป็น addendum หรือว่าเป็น extra ที่มันส่งมาต่างหากที่ไม่ได้อยู่รวมอยู่ในนี้อันนั้นเข้าใจว่ามันแยกไปได้ แต่ว่าอันนี้คือมันอยู่ใน allotment ซึ่งอยู่ใน main contract ไม่ว่าจะเลทปกติหรือเลท early bird มันก็จะหักหลอดซึ่งเมื่อก่อนที่โกทำไม่ได้ เพราะพี่โกไม่สามารถแยกอลอดแต่อันนี้อลอดคือมันแชร์กันหมด แชร์ เพราะฉะนั้นอันนี้เวลาเขาจอง early bird มันก็จะหักอลอดไปเลย คือ อันนี้ จาก เออรี ตัว เบิร์ด เม นี่ น ต้อง นะ รับมาอีกเปล่า ไม่ต้องแล้ว early bird พี่โกต้องคิดว่า early bird ที่อยู่ใน main contract มันอยู่ใน main contract ด้วยกันหมด early bird ที่เราสร้างเมื่อกี้นี้มันอยู่ในเมนคอนแทคแล้ว ซึ่งอลอนเมนก็อยู่ในเมนคอนแทค แต่พอผ่านไป เมอร์เจนี่ ผ่านไป5 เดือนก็ออก early bird ใหม่มา ถ้ามันติดเกิน Escape. อะไร ถ้ามันติดเกิน early bird ได้ปกติ ยกเว้น อยู่ในเดียวกัน สมมติว่าพี่โกสร้างนี่เสร็จแล้วเขาส่งมาอีก3 เดือนเขาส่งมาว่า early bird ตัวใหม่ มี แบบใหม่ แต่ไม่ได้บอกว่ามีไม่เหลืออะไร ก็ต้องใช้ เราก็มาสร้างในนี้ เออ แล้วก็กลับมาสร้างในนี้ ก็แค่ง่ายคืออัปเดต early bird ในนี้ใหม่ อะไรที่แชร์ allotment ด้วยกันแต่ถ้า early bird เขาส่งมาแล้วบอกว่าให้ฟรีเซลไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราสามารถสร้างแยก ยกเว้นมันจะมีบางโรงแรมที่ออกโปรโมชั่นมาและ allotment แยกต่างหากจากเมนคอนแทค อันที่ อันนี้ก็ต้องสร้างแยกหลายแยก ใช่ อันนั้นคือ allotment แยก เข้าใจนะคะ ใช่น่าจะรู้ ฮัทต่อค่ะ finish fighting keep next round Okay. okay Do you have any hotels giving free sale allotment? yes Okay. So if there's any case that give you free sale, we don't have. Let's say you do not have any actual allotment here. You want it to be free sale. What you can do here, you can just put this one as 99. Okay. Or 99. Okay. 99 or 99, which is sufficient. ป้าอมราก็บอก Okay. ป้า So 99 rooms per day sufficient for you to go free sale confirm automatically. อ๋อ ใช่ฟรีเซลก็จะใส่เป็น 999 คัดออฟ7 วัน so we have to change คัดออฟ 99 every แต่ day You don't need to change it every day, so depends on the contract. Let's ต้อง say กลับไป yeah, you can do outer days. You can do okay outer days, yeah. ใช่ So แล้วแต่ Saturday เรา rate, จะให้คัดออ put ฟ it ฟรีเซล 3 10 วันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ back to be 99 Yeah. Okay. You don't need to do it every day, but of course, if the free sale is only for 1 day, then you can do it straight away. Okay, so there is free sale and what do you call it? Close sales or blackout period, stop sales, yeah, stop sales. So if there's any case where stop sales is needed, you can do it 1 day by day. Also, you can use other days. How you do that? Set the cut release date here or cut off date here to be 999. 999 means they have to book 3 years ahead. Then only they can secure this booking. Okay, ก็ cut คือ off ง่าย date ๆ is แค่คัดออฟเดท yeah 999 cut off date 3 years ahead. Okay, so if let's say you're confident that you have 3 years ahead booking, put 9999. Okay, 30 years. Okay, normally 999 will be sufficient, but let's say you really want to do that, you can do it. เอาไม่เข้าใจวันช็อตโตมาเต็ม
สักตัวมาสิ ไม่ใช่แต่ถ้าสมมติในทั้งสองช่องมันจะงงเราเองหรือเปล่าเดี๋ยวเกิดใส่ช่องผิด ไม่นี่ ไม่อันนี้ก็เป็นแยกอันกับพรีเซล เพราะถ้าพรีเซลเราก็ Stop ติด sales เป็น max max เป็น99ถูกป่ะแล้วเดี๋ยวจะแบบเป็น9999เหมือนกันจะทำให้เรา อ้าวมันก็ต้องดูเดี๋ยวว่าช่องแม็กซ์หรืออะไรเจอต้องสังเกตนิดนึง มีสติ ต้องมีสติ ที่ ก่ เรา อน เคย ค่ะ ใส่999หมายความว่าคุณต้องบุ๊กรีลิสเดตคือแสดงว่าอันนี้มันถูกรีลิสไปแล้วเมื่อ3 ปีที่แล้วยังไงก็บุ๊กไม่ได้ ออกก็คือเหมือนเป็นการ ต้องจองล่วงหน้า3 ปี จุดนั้นก็เขียนแค่ตรงดีๆทั้งตัว general กับ space นะคือต้องใส่แรก ก็คือ ใช่ต้องเป็นแถบคือเราใส่ที่ตรง if I put 99 at the total จะเป็นฟรีเซล free sale ดีเซล ฟรีเซลแต่ละพุทใน no it's still it's ไม่ still it stop sale sorry it Stop stop sale if I put only at the total โทโทไม่มีตัวนี้ you can't change ที่เขาที่ you have to do it some ก็จะต้องทำ2 รอบ so when it stops sales make sure the RQ is unchecked otherwise it will go on request so if you want block the booking you should uncheck this one RQ เปลี่ยน so that you เป won't be ลี่ยน able ดี to เป็น book 999แล้วก็เอาไออาร์คิวออก ทั้งสอง ก็คือจองไม่ได้เลย ทั้งสเปนทั้งเจนเราจบปิ้งแล้วก็กดเซฟ ใช่ โอเค มีการที่ทางการทีเดียว เพราะว่าแบบผมคลิก all request อยู่อะ มันก็ยัง เด็กมันก็ทำ booking เข้าไปได้ โอเคโอเคง่ายเลยเปลี่ยนแค่ you เปลี่ยน can แค่ stop รีลี sale กับรีเควส for day by day or period by period so day by day or you want to do it for entire period you just use outer day set this one you can don't change this one this is only way for the stop sale this is also okay so ต้องมี ง่ายดีก็ใส่ใน ตรงนี้เหรอ อันนี้คือถ้าเกิดสมมติว่ามันมากกว่า1 วันจุ๊บเขาบอกว่าทั้งเดือนอย่างเงี้ยจุ๊บก็มาคลิกเดทเลยช่วยทั้งเดือนในนานที่ stop sale หมดเลย อ๋อก็เปลี่ยนเดท แต่ถ้าแค่วันเดียวจุ๊บว่าไปแค่ตรงนาทีแค่ อ๋อ วัน อ เดีย ย่าว งถ้าสมมติว่าโรงแรมปิดรีโนเวชั่นตั้งแต่1 November 19 ถึง 31 December 19 ใช่ แล้วก็เปลี่ยนตรงนั้นแล้วก็เปลี่ยนรีลีเป็น 999 หรืออีเวนต์ถ้าปิดแค่วันเดียวแล้วจุ๋มขี้เกียจไปหน้าอื่นจุ๋มก็ใส่วันเดียวอย่างนี้แล้วจุ๋มก็ได้นะแล้วก็เอารีเควสออกอะไรก็ได้ อันนี้มันจะได้2 แบบอันเมื่อกี้ได้2 แบบคือทำที่เหลือวันเดียวก็ได้แต่อันนี้คือได้วันเดียว ตั้งวันทำเยอะๆทำยังไงนะไปแก้ ไปข้างหน้า ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปไหนวะไปข้างหน้าอ๋อ after day เหรอเอา outer day outer day ถ้าจะเอาที่เหลือใช่ไหมafter day okay question on allocation okay if no question you try to do it yourself try to create a specific